qué no sonríes? ¿No ves que el día se pone mejor? ¿Qué pasa? ¿Por qué te despiertas? ¿No ves que la lluvia no pasa de hoy? Sigue caminando, que la tierra se acostumbra al paso que das. Sigue caminando, que la tierra se acostumbra al paso que das. Y el camino se marca después. ¿Qué pasa? ¿Por qué los escuchas? ¿No es que ellos cantan para lastimar? ¿Qué pasa? ¿Por qué te despiertas? ¿No es que este sueño está por llegar? Deja de quejarte, que los cuervos se preparan para atacar. Es más fácil dejarlos callar, más fácil dejarlos callar. Cuenta un poquito de esa canción nada más. Esa canción la escribí porque soy muy ansiosa y le prestaba mucha atención a lo que decían las personas. Decía, esto está bien, esto está mal, eso suena bonito, eso no, deberías cantar eso, no deberías cantar eso, a todos. Y al final te quedas sin nada porque todos tienen opciones y opiniones diferentes. Entonces, no es realmente algo malo que las personas opinen, el problema es cómo lo recibes tú. Por eso, los cuervos. Pero no es como que son malos, porque yo no creo que los cuervos sean malos, tampoco. Ahora, silencio. Thank you.
silencio a tu boca. Buscaré palabras al viento. Te dejaré el recuerdo en una nota. Caminaré sin miedo por los bosques del ayer. Te dejaré volver a nacer. Me dejaré callada. Palabras que llevan al olvido recuerdan el silencio que me dejaste ahí. Cuando las voces callen y los tiempos se calmen, yo seguiré buscando una verdad. Y las palabras que llevan al olvido recuerdan el silencio que me dejaste ahí. Cuando las voces callen y los tiempos se calmen, seguiré buscando una fuerte y te provoca, es porque tengo el alma intranquila. De los pedazos que a mí me toca ir levantando para poderme reconocer. Me dejaré volver a nacer. Me dejaré callada otra vez, buscando en el recuerdo palabras que llevan al olvido, recuerdan el silencio que me dejaste ahí. Cuando las voces callen y los tiempos se calmen, yo seguiré buscando una.